Bo a wak e programa ei? Sí, anto mi ta hañ'é masha interesante. M'a gusta masha e programa di vokalnan modifiká. Kua di nan? Bo sa, esun dje splikashon di kiko ta modifikashon. Mi no tabata sa nunka ku e ta un kambio chikí ku tin un efekto grandi. Esei te kuenta aksènt grave ku trema ku ta kambia zonido di e bokal? Bo tei sí, boy. Ki ba kere? Ke tu bai? Bo sa ku nèt e programa ei mi no a wak ke men konta mi ki nan a pasa. Nan a splika tin dos vokal ku no ta haña modifikashon. Kua? A ku I. Serio? Sí, anto ku trema. Esta e dos puntonan banda di otro ku ta usa únikamente riba lèter U pa haña e zonido ü ku nos a tuma di hulandes. Por ehèmpel, stuur, huur, paraplu. Hmm, anto kua aksènt ta modifiká? Aksènt grave, e ta esun ku ta bai direkshon di e man di kurason. Aha, bèrdat! Esaki ta duna nos e zonido o den bon, e den kùp i è den pen. Ekole kua! Señor Boy Kokoy por pasa. Boy, tur kos bon. Wak pa bo usa bo aksèntnan bon pa bo no papia ku dòkter di doló ku aksènt grave. Hahahaha. Danki Dios ta papia mi ta papia i no skibi. Ortografia den desaroyo kada dia. Papiamentu permití mi aprecia i escolta bo i pa bo riba e seru di mas altu. Enriquece mi cu bo diccionario, corresponde mi.